Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali bersama Wali Pasar Channel. Kali ini Wali Pasar Channel di Pasar Burung Sampang, yang mana pasar Sampang ini terletak di belakang pasar induk Sampang. Burung druk lapis kenari banyak burung, berbagai macam burung. Jalak. Sirdung juga banyak di sini. Barangkali pemirsa ada yang membutuhkan, yang hobi burung sirdung, datang aja di pasar Sampang. Datang. Sabar tinggi otak seberapa? Iya, kalau mau seberapa ya? Enak. Kalau keton lupa lagi di sana keton. Iya. Serotokan, banyak sekali serotokan. Manyar. Ini bagian merpati. Merpatinya bagus-bagus.
kepengen nggak pakai rambut jangan seperti itu, bodohin, Mungkin cukup sekian dulu perjumpaan kami. Apabila ada kesalahan kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nasru minallahi wa fathun qarib. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dewe laris. Ki ngaral ngawangi pora.